Taala neupeugah dalam Al-Quran, "وليخش الذين لو تركوا من خلفهم ذرية ضعافا خافوا عليهم فليتقوا الله وليقولوا قولا سديدا." Nyoe langsong peurintah Allah keu ma keu yah. Hai ma, hai yah, wahai manusia yang telah Aku berikan keturunan, muphom jih mak dan ayah. Aku pesan kepadamu, wahai ayah dan bunda, aneuk nyang na bak gata nyan aneuk-aneuk kah, tapi nyan hamba Lôn. Tanyoe na geubri aneuk agam, na geubri aneuk inong lé Allah deungon hasil natijah nikah. Mak ngon yah na aneuk uroe nyoe tanyoe, na inong na agam. Nyan aneuk nyan memang aneuk geutanyoe, tapi beutateupeue aneuk nyan adalah hamba Allah, putra peurintah Allah di ateueh ma dan yah. Peurintah Allah di ateueh ma dan yah. Allah neupeugah, "Bahaya hai ma, bahaya nyang ka jeuet keu yah. لو تركوا ذرية ضعافا." Andai kata maté ma, maté yah, takeubah aneuk lam donya, meunan cit lé geutanyoe. Tanyoe na mak na yah teuh, yah tanyoe ka meuninggai ka geuwoe bak Allah, geukeubah darah geuinoe dalam dunia. Nyoe tanyoe nyoe aneuk mak, nyoe tanyoe aneuk yah. Posisi aneuk watée meuninggai ma, meuninggai yah, ضعافا. Peue makna ضعافا, leumah, tak paham dengan agama. Mak tanyoe gabuk ngon geumita péng geubi bu tanyoe, sehingga han geureumpok peurunoe seumayang teuh. Hana geureumpok tanyoe peuibadat, hana geureumpok tanyoe geubi ileumèe makrifat, hana meureumpok geupeurunoe ileumèe tasawuf, hana meureumpok peurunoe ileumèe fiqah, hana geureumpok peurunoe ileumèe tauhid. Meunyoe bahasa uroe nyoe han geureumpok peurunoe ileumèe nyang geuistilahkan lé gurèe-gurèe tanyoe deungon tastafi, artinya ileumèe fardhu ain. Kesibukan orang tua untuk menyelamatkan keluarga dengan ekonomi. Yah gabuk, ma gabuk. Tiba-tiba meuninggai ma, meuninggai yah, tinggai aneuk lam donya. ضعافا, anak yang kamu tinggalkan dalam keadaan lemah. Kon buta makna lemah anggo. Kon klo, kon lumpuh, kon cidra. Peue makna ضعافا? يعلم لا يعرف دين الله. Aneuk nyang tanyoe keubah hana mengenal agama Allah. Peue neupeugah lé Allah, meunyoe roh ka keubah aneuk hana ituri agama Lôn, hana ituri Lôn, ilawan Lôn, خافوا عليهم, bahaya aneuk nyoe. Nyoe keuturonan droe keuh nyoe, خافوا عليهم, takuti terhadap anakmu yang tak sempat engkau ajari agama. Pakon geuyue peuyö droe lé Allah keupada aneuk? فليتقوا الله. Meunyoe yö keu keulob, ka jaga aneuk keu beupaih. Jadi, nyang taneuk peugah, masalah meuurusan deungon nuraka wailun, mak dan yah nyang na ibadat, nyoe malam nyoe droeneuh mak ka neujak beuet. Droeneuh ayah ka neujak ék beuet. Tanyoe ka tadeungoe ala kadar, peue nan wasiat-wasiat Nabi Muhammad. Bacut-bacut sapeue lah. Dari jak beuet, ibadat, bèk meupaké lain sebagainya. Nyang peureulèe tanyoe teumanyong, nyoe inoe hat malam jeuem poh 11 lewat 5 minèt. Mantong taduek dalam bon, mantong taduek di ateueh seumén, taduek lé geutanyoe deungon teumpat nyang tidak menyenangkan, kon ateueh sofa taduek, kon ateueh spring bed taduek, untuk tajak deungoe ileumèe agama. Aneuk tanyoe inoe hat pat, neuci ingat-ingat ya. Aneuk agam tanyoe na lam kawan nyoe peue hana? Aneuk dara geutanyoe nyang ka rayeuk na lam kawan nyoe peue hana? Meunyoe hana, Teungku, lam dayah jih pih hana, tapi jih nyoe inoe hat, jeuem teungoh lalée deungon piasan donya, lalée deungon internet, lalée deungon hura-hura. Siapa yang bertanggung jawab? فليتقوا الله, kata Allah, engkaulah yang berbahaya. Ma dan yah yang membiarkan aneuk, keluarga tanpa ketegasan dalam agama, maka ma ngon yah nyoe akan jeuet keu penghuni neraka wailun. Nauzubillah min dzalik. Bahaya syedara meutuah.